Esta es la especialidad de mamita. Mamita solamente se va a hacer sopita, nada más. Eso nomás se va a hacer mucho. Caña, poncho. Poncho, ¿qué tal? Rico, ¿no? Corta. Corta, pues. ¿Corta o sirvo? Ya, sirvo. Vamos a subirle. Vamos a subir al rey de la casa. Ah, mi amorcito hermoso. Esa es la comida para el rey de la casa. Trabaja todo el día el rey de la casa. Come. Ya, pues, nomás. Ya, pues.